A'r ail gyfrol ydy cofiant John Morris Jones gan Allan James, y cyhoeddwyr ydy Wasg Prifysgol Cymru. Gŵr mawr, mawr iawn. O'i glywed yn egluro geiriau, sadio rheolau Cerdafod. Teimlech fod gwyntyll y gwirionedd yn ei law, eich bod yn tyfu'n dipyn o ysgolhaig yn ei gysgod, a bod rhin y puro ar glanhau yn mynd yn rhan o chysgu'n chwythau. Mae creu biwgraffiad yng Nghymru bob amser yn her, i ni'n gymdeithas glos felly, pawb yn nabod ei gilydd. Yn y graidd felly ofynes i ryw ddau gwestiwn, beth oedd wir gyfraniad John Morris Jones i ddiwylliant Cymru, a hefyd pa fath o berson oedd John Morris Jones. Roedd e'n gweithio am Mhrifysgol Bangor, o ddydd i ddydd, yn ei wisg academaidd, yn siarad Saesneg yn y ddylithfa, a oedd sôn amdano fel rhyw ddath o ddyn di-lol, di-flewyn ar dafod. A wedyn wrth gwrs, bydde fe'n croesi pont Menai ar y ffordd tua thre gyda'r hwyr. Gellir awgrymu felly bod y daith adref dros bont Menai nid yn unig yn cyhoeddi bod dyled swyddau swyddogol y dydd ar ben, ond yn arddangos yr un pryd ochr arall ar bersonoliaeth y darlithydd, ac yntau wedi diosg ei wisg academaidd. Bellach, wrth groesi pont Menai, gallai gyfnewid swyddogaeth y dyn cyhoeddus, y diwygiwr brwd a allai fod arbrydiau yn grafog, a mesmwythyd yr aelwyd lle gallai arddangos naturioldeb y dyn teulu. A thystiolaeth y rhai oedden ni'n nabod yn dda, nad oedd ddim yn ddiflewn ar dafod, oedd yn ymgomiwr, diddan, digon o hiwmor, ac un oedd yn fodlon cymysgu a phawb o fewn y gymdeithas, bydde pobl yn bwrw mewn i'r tŷ coch, rhyw forwr oedd eisiau gwaith cyfieithu. Ac wrth gwrs ar y llaw arall, bydde cnoc ar y drws a bydde David Lloyd George yn ymddangos. Felly o'n i'n awyddus mewn gwirionedd i greu darlun ohono fel ysgolhaig, ond ar un pryd i roi darlun ohono fel dyn teulu. Mae'n gofiant, ond mae'n gofiant academaidd yn yr ystyr mae'n ddadansodol, mae'n dehongli bywyd John Morris Jones, dyw e ddim jyst yn ddisgrifiadol. A dwi'n meddwl bod yna le i'r fath yma o gyfrol a'r rhestr fer. Mae unrhyw un sy'n cyhoeddi gwaith academaidd yn y Gymraeg dyddiau hyn yn brwydro'n erbyn y llif. A dwi'n meddwl bod yna gynulleidfa ehangach ar gyfer y math yma o gyfrol. Mae'n eitha page-turner a dweud y gwir, oherwydd bod e wedi sgrifennu mewn ffordd digon gyfeilgar a digon hygyrch hefyd. Pan es i i'r archifdy ym Mangor i ddechrau, roedd gyda fi waith eitha manwl yn mynd trwy rhyw 600 o lythyrau. Beth oedd yn ddiddorol ar ôl rhyw ddiwrnod a hanner o ymlamnio trwy'r llythyrau. Mi ges i alwad ffôn wedyn, dwi wedi dod o hyd i focs arall. So dyma fi mynd nôl i'r archifdy, ac yn yr ail focs mi roedd yna lythyrau o America. Llythyrau caru at ei wraig. Mi roedd yn ysgrifennu'n Gymraeg a Chymraeg ddigon naturiol. Mi roedd yn hapus i ddefnyddio geiriau Saesneg yn ei lythyrau sydd yn groes eto i'r ddelwedd gyhoeddus ohono. A peth arall wrth gwrs, roedd e'n llythyrwr diwyd. Bydde fe'n ysgrifennu nôl bron yn ddyddiol. Ac o'r llythyrau hynny, i chi'n cael darlun eitha diddorol o'r cyfnod. Ond hefyd, ochr arall i gymeriad John Morris Jones. Fanwyl Gariad. Dyma ni wedi cyrraedd ac wedi cael rŵm gyffyrddus. Fanwyl Gariad. Mi ysgrifennais dydd Gwener, ac yma rydym i hyd heddiw. Fanwyl Gariad. Mae hi'n ddigon annifyr bod cyhyd heb glywed gair oddi wrthych. Ond wrth gwrs, does dim help. Ffe buaswn yn disgwyl, mae'n digon tebyg ar cariad gorau. Gyda chariad gorau, John. Cariad gorau, John. Wrth reswm, dwi'n hapus bod y gyfrol wedi cael rhywfaint o gydnabyddiaeth drwy gael ei restru yn un o'r llyfrau ar y rhestr fer. Ond mae'n bwysicach mewn gwirionedd yn y byd sydd honni bod John Morris Jones yn cael cydnabyddiaeth am y gymwynas. Dwi'n enfawr a wnaeth e ar ran y Gymraeg.